barunya Bobby no. Bukan saya. Sama ogah jadi pacar Bobby. Pain. Bobby, kata siapa? Kenalin nih, ini namanya Lola. Calon istri Bobby dan otomatis menjadi calon menantu Mami. Halo Tante, perkenalkan nama saya Lola. Saya Lola. Saya Gua nggak nanya. Ini siapa sih pembantunya ya? Bantu lagi. Pegangan amat lo. Ini si Lola. Hei. Gimana? Ini J, saya lagi nungguin si Lola. Hah? Janjian di sini. Mau saya ketemuin sama papi sama mami. Bagus dong. Iya sih, tapi ada masalah lagi nih J. Kenapa lagi? Gimana caranya supaya mami sama papi langsung setuju sama si Lola? Soalnya kan mami kan lagi galak tuh. Gampang itu mah. Gimana caranya? Hah? Masa harus gue olahin lagi? Ya, Gini caranya. Duh. Lo kalau jalan, ya nggak? Lu gandeng dah tuh, jangan lu lepas tuh cewek. Siapa? Lola. Iya. Iya, lu gandeng. Tangannya. Giginya. Nah, gitu ya kan. Jalan, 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 jalan ya kan. Iya. Udah gitu nih ya. Hmm? Cewek itu paling suka kalau dilindungin. Dilindungin. Iya. Ini gua pura-pura jatuh nih ya. Pura-pura jatuh ya, siap. Terus lu tangkep nih. Iya, iya. Siap ya? Siap, siap. Aduh, Bobby. Iya, iya. Tolong aku. Ini aku sudah menolongmu. Iya, bangun dong. Oh, iya, iya. Ah, gitu. Siap, siap. Ada lagi. Lu duduk, ya kan? Lu duduk dempet-dempetan nih. Head. Nah, Siap. terus rangkul. Rangkul. Set. Siap. Si Bobby dengan si Kalau DJ. si Lola udah naruh palanya di pintu. Lu belai-belai deh tuh rambutnya. Iya, gitu. Pakai peluk-pelukan lagi. Eh, udah dong. Ah, kesempatan lu. Si DJ kan udah punya suami. Oh, jadi gitu caranya ya. Mm-mm. Melindungi, menyayangi. Oh, oke. Lu dateng lu Lola nah. Oh, iya. Bobby, Bobby. Iya, Kayaknya roman-romannya dia emang sayang beneran sama lu. Ah, yang bener ah. Iya, dari bajunya aja udah kelihatan bener dia sayang sama lu nih. Lu, Ji, dari mana, Ji? Baju sama sayang apa hubungannya? Ya elah, ono lihat warna bajunya. Ngepink, merah merona, menunjukkan rasa cinta. Iya nggak? Gitu. Dulu juga gue mau Bang Umar gitu. Masa? Iya, Bang Umar pakai baju pink waktu ngelamar gue. Iya bener. Gitu ya? Udah, deh. Selamat berjuang ya. Terima kasih, Ji. Tas dulu. Hey! Ya elah, Lola sama Bobby. Ih. Hai Lola. Nanti begitu dia sampai di sini, langsung digandeng tangannya. Ah, mantap. Halo Mas Bobby. Halo, Lola. Maaf ya, aku telat. Soalnya Lola berjanjian gitu sama Agnes Monica. Agnes Monica? Iya. Oh gitu? Ih, nggak apa-apa deh. Duduk yuk. Yuk, yuk, yuk. Mas Bobby, Iya. Lola udah gak sabar deh pengen nikah sama Mas Bobby. Pengen punya anak banyak banget. Lola, jangan banyak-banyak dong. Kita ikuti program pemerintah. Hanya 2 anak saja. Ah, Mas Bobby, Lola kan maunya punya anak 10. Aduh, capek dong. Tapi itu buat apa anak 10 banyak amat sih? Pengen bikin kesebelasan. Kesebelasan sepak bola? Iya. Sebentar. Pemain sepak bola kan ada 11. Satunya lagi kan naturalisasi. Tenang aja, Mi. Mami nggak usah khawatir. Mami kenal kok dengan orangnya. Ya siapa? Aduh, Papi teh penasaran nih, Mami. Tetangga kita, Siapa? si TJ. Oh, TJ. Hah? TJ yang istrinya Umar? Ah, ini teh udah keterlaluan, nggak bisa dibiarin, Pi. Aduh, aduh. Papi teh mau kemana? Mau ke rumah Poranti. Biar Mami aja yang ke rumahnya Poranti. Papi di rumah, nggak usah ikut, ya. Kenapa Papi nggak boleh ikut? Habis Papi suka misahin. Bang. Oh. Ya elah, lu lagi. Nasi habis. Ih, siapa yang mau nasi? Ih, kali lu kemarin mau numpang makan kan? Hah? Kagak tuh. Terus mau ngapain? Mau numpang nyuci. Mau nyuci lu ya, kebangetan lu. Belum ada sehari pindah dari sini. Udah numpang makan, numpang nyuci, numpang makan, numpang nyuci. Kagak kalian aja lu pindah lagi kemari. Gara-gara lu berdua nih. Jadi semua kerjaan gue yang ngerjain dah. Masak, cuci baju, nyapu, nyabukin piring segala gua. Dia turun kan jam begini gue udah kemana? Jam begini kan kudunya gue lagi begaul nih. Sama temen gue. Gaul. Ada anak mantu, ya ampun. Udah kemari lagi, gimana lo? Baik. Baiknya. Ijo lo gimana sih? Ada tamu jauh, bukan suruh masuk. Dia elaknya lebay. Lah orang kata ini kan kayak kagak ketemu setahun aja. Nah tadi dari mari. Lo jangan begitu, kagak boleh. Gimana? Pada mau ngapain lagi nih? Mau numpang nyucinya. Ah, pas bener. Nih Mpok lo juga lagi mau nyuci. Masukin bak, biar nanti Mpok lo yang nyuci ya. Iya. Iya. Pok, nyapu yang bener ya. Ikut, Pak. Nyak maaf, papa saya. Ngapa sih mesti pembantu? Eh, lo kagak boleh begitu. Adek lo tuh kan sekarang tamu jauh. Ngertiin aja ngapa sih? Ih. Ranti, saya teh bukannya mau sok ngajarin ya, tapi kalau punya anak perempuan teh mesti diurus atuh. Eh, ntar dulu. Maksudnya apa nih? Tata si TJ masih punya suami juga ngegangguin si Bobby. Mentang-mentang si Bobby teh sekarang duren, udah keren. Eh, jangan sembarangan kalau ngomong ya. Enak aja. Cih, lo yang bener dong. Kan gue udah bilang jangan main sama si Bobby, jangan main sama si Bobby. Jalan lagi sama dia. Kan jadi begini urusannya nih. Ya. Nyak, kagak begitu. Si Bobby itu punya pacar baru, bukan sama ayah, enak aja. Nah, tuh kan. Alah, masih ngeles juga, udah kayak petinju. Tadi teh suami saya ngeliat sendiri, kamu teh pegang-pegangan tangan, belai-belai rambut, ngebenerin poni. Coba tah, kalau bukan pacaran apa namanya coba ah? Iya, udah kalau nggak percaya, tante yuk ikut saya yuk. Kita buktiin kalau si Bobby emang benar punya pacar baru. Ayo sono, buktiin sendiri. Ngomong Ayo. aja. Nah aja nah ada di pos, orang tadi aku yang tahu juga. Tuh tante nah. Pacar barunya Bobby nah. Bukan saya. Sama oh gak jadi pacar Bobby, pain. Bobby, kata siapa? Kenalin nih, ini namanya Mola. Calon istri Bobby dan otomatis menjadi calon menantu Mami. Halo Tante, perkenalkan nama saya Lola. Saya Lola. Saya... Gue nggak nanya. Bobby, ini siapa sih pembantunya ya? Bantu lagi. Pegangan amat lo. Awak gelap, nggak penting amat. Balik. Nek, Boh. Bobby, beneran? Itu teh calon istri kamu? Ya bener dong Tante, kan kita mau nikah ya Bob ya? Iya. Bob, Kasihan banget. nah, Mami lagi hitung nih. Kita mau bikin pagernya tuh dari sini. Tah, dari kau. Wah, pokoknya mah semua aja Mi ini mah. Semua di pagar. Semua di pagar, Oh, di ya, pagar. di pagar. Oh, kalau tanaman sebelah mana? Tanaman nanti di luar pagar. Ah, ini rumah tuh mau diapain nih, Bob? Diratain aja. Oh, dirubuhin. Dirubuhin. Enak aja lo main rata-ratain rumah gua nih. Tenang aja, kita teh mau ngebeli. Siapa yang jual? Tenang aja deh, kalau perlu 10 kali lipat kita bayar. Sok banyak duit lo, dari mana duitnya? Tata, calon istrinya si Bobby, anak konglomerat. Wah, menikah ya, pisan, banyak duitnya. Oh, mainnya aja sama artis-artis, sama pejabat-pejabat. Gue kagak percaya. Gak percaya. Itu dia tuh. Siapa tuh, Bang? Mantu. Si ayah, halo sayang. Halo Mami. Aduh, calon mantu. Ini dia calon mantu saya. Tante, nih aku bawa uangnya. Ah, lihat tuh Bobby, udah bawa uangnya. Tapi, Tete make up, kenapa begitu? Kenapa? Mami, aku cantik ya? Cantik. Udah tuh yuk, langsung masuk ke dalam yuk. Biar pada percaya. Ya. Ini nih, kan ini calon istri barunya Bobby. Calon mantu, coba dikasih lihat uangnya atuh, biar pada percaya. Ayo, Tunjukin ya. Mau lihat? Iya dong. bantuin Papi. Buka ya? Silahkan. Ini ya? Iya. Banyak. Ngakunya duit, daun aja belagu. Ini kok daun? Mami, ini tuh baru contohnya. Nanti yang asli Lola bawain pakai kontainer. Tenang aja. Nah, dengar Iya, sendiri tah. Yang asli teh mau dibawa pakai kontainer. Kontainer. Kontainer teh apa, Mi? Dia tuh orangnya. Sini bapak-bapak, ibu-ibu. Tadu, siapa nih? Kami ingin menjemput pasien kami. yang kabur dari rumah sakit jiwa. Ini calon istri saya. Maaf, ini pasien kami yang melarikan diri dari rumah sakit jiwa. Mami, mami, tolong pulang. Ayah. Ya.